Kitab mahuhut iwan dan mabuntul in Quran. In Quran iribay tahipjan wa tilawatan wa alan. Sabab maganggaw tayo maksud. In result, sin pagbasa sin Quran, iba pagingat sin Quran, hina. Result niya hina. Waman tamassaka bihi asama Allah. Sisun na maugbugtan niya. Lapasun siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Lapasun. Sabab, hinikalapaskan niya aun ilaw niya. Pini siya sin Allah subhanahu wa ta'ala magkarayawan. Man yuridillahu bihi khairan yupakkihu fiddin. Siyusing kabayan sin Allah pi undoon magkarayawan. Hinangon siya maingat haw kuman sinakam. Bangkaw tiyawpikan sin Allah ta'ala pini makahinang karayawan. Makahinang dakaw tuon. Sa bangkaw rin niya tawpikan, amin si miumod bihan 4 milyon, ni ko makapahinang mo sa masjid. Makatim pamikil mo bahagi unta, yan ni pag-basketball, yan ni pagkuhan, yan ni pagsayo mo, kapag na ba ito? Nalupas, sa bangkaw anugaran sin Allah ta'ala tawpik, piun niya kaw himinang, misandani madrasa mo, atop sanim, atop sayrap, hauling jaman kakitaan mo yan, tiles na.